rendam 500 gram irisan singkong dalam larutan air kapur sirih yang terbuat dari 1 sendok teh air kapur sirih yang ditambah 1 sendok teh garam dan 750 ml air. Diamkan selama 15 menit lalu cuci bersih. Tiriskan singkong, goreng di dalam minyak panas sedang sampai matang dan kering. Untuk taburannya, campur 10 siung bawang putih iris halus yang sudah digoreng dan ditumbuk kasar dan setengah sendok teh garam lalu aduk rata. Taburkan bahan taburan.